Иштта, и мела дӀакхачарх лаьцна вай хьахош хилча, тахана имамо вай, имам Ибн Хьанбал, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла долуш долу хӀума чӀагӀдеш деана хьадисаш даьхкина дуккха. Цхьа хьадис: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث», аьлла, адам дӀакхелхинчу хенахь, дерриг цуьнан дахар соцуш ду хьуна, дӀакхечаш ду хьуна, дуьненах долу хӀума шадерг, кхо хӀума доцург аьлла. «علم ينتفع به», дӀа Ӏамийна долу Ӏилма ду хьуна, цунна пайда дӀакхочуш. Цо Ӏама а дина, дӀа Ӏамийна Ӏилма ду хьуна аьлла. Наха цунах пайда оьцуш мел бу, кхунна дӀакхочуш ял ю хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа «صدقة جارية» аьлла, лелаш долу сагӀа ду хьуна аьлла. И хӀун ду? ДоьгӀна долу тӀай ду, бина болу некъ бу, йоьгӀна йолу ӀиндагӀ хӀотто беш ю, тӀаккха доьгӀна долу цӀено ду, хьуьжар ю, массо а агӀора стом оьцуш долу дитт ду. Муьлхха а адамо шен пайда оьцуш долу хӀума, и веллачул тӀаьхьа цо дина долу хӀума дуьнен чохь, цунах пайда мел оьцу, дӀакхочуш ду хьуна боху, и пайда цунна дӀакхочуш бу, ял цунна дӀакхочуш ю хьуна боху. КхоалгӀа дерг: «ولد صالح يدعو له». Велла волчу стеган бухахь висина волу, дика хилла волу доьзалхо ву хьуна, цунна Ӏамал еш, цунна доӀа деш, цунна мел луш волу аьлла. ТӀаккха тахана оцу хоуьйтуш дерг хӀун ду? ХӀинца шолгӀа хьадисехь хьукмангахь далош хилча, фикъхӀунгахь, элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «من مات وعليه الصيام فليصم عنه وليه», аьлла. Хьадис деана, сахьихь долуш. Оцу хьадисехь марха кхабаза велла волу стаг, я мархин бутт бисина, шен тӀехь кхабаза, я мархех денош дисина хилла бен вац иза, фарз марха кхабаза велла волуш волу стаг, цуьнан меттана кхобийла бух бисина болуш болу бутт, я бух дисина хилла долу денош цуьнан гергарчо аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалал тӀаккха толлам бо вай оцу юкъахь. Велла стаг ву, дӀавоьллина ву иза, каш чохь ву иза, латта чохь ву, латта кӀелахь ву иза. Цунах дисина долу фарз хилла долу марха, цо ша мацлуш, хьаглуш, мотт ларбеш, бӀаьрг ларбеш, цо кхаба дезаш хилла долу марха, фарз марха, и кхабаза висина хилча, латта чохь волушехь, цуьнан гергарчу стаге дӀакхаба аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунна тӀехь болу мархин бутт тӀера болу-кх, оцо кхаба ма-кхаьбнехь, цуьнан меттана мац велча, цуьнан меттана хьагвелча, цуьнан меттана бӀаьрг лерг, мотт ларбича, иштта чекхвалахь, оцу мархан шуруташ кхочушдеш, оцу велла волу стагана мархан бутт тӀера болу, муха дӀакхечий цуьнга иза? Цундела элчано аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, ял дӀакхочу, и мархан бутт тӀера болу бохуш дерг дерриге вай ойла дуьйладелча, дуьнен чохь цуьнан хьукам сецна ду, цхьа шеко йоцуш, бакъ ду, сецна ду, дӀакхаьчна ду иза. Эхартахь хӀун хир ду? Хьан ерриг ял хьуна хьагойтур ю-кх Дала, ахь мел дина долуш долу хӀума. Цундела цхьа шеко яц, марха бутт тӀера болуш хилча, кхиниг мацлушшехь тӀера болуш хилча, хьун мархин бутт тӀера болуш хилча, цхьа шеко яц, дӀакхочуш хилар иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду цу юкъахь. Нагахь санна, хӀокху хьадисехь хьахадинарг цуьнан гергарчо кхобийла ма аьллий марха, цуьнан гергарчо пурба лахь кхечунна. Цхьаммо элира-кх, суна сайн накъост вара иза, цундела мархин бутт кхобур бара ас аьлла. Цуьнга хаьттира-кх цо, кхаба мегар дарий ша аьлча. Пурба даьккхина делахь а, пурба даккхаза, оцу сайн хьенехан, сан накъостан, сан доттагӀчунна, я сан хьехархочунна, я сан лулахо волчунна тӀера мархин бутт, цуьнан меттана мархин бутт кхебий-кх ас аьлла, цо фарз марха нийят деш кхобий, хӀора дийнахь цхьа а шеко яц, тӀера долуш ду-кх иза цунна. И мархин бутт. Иштта цунах хоттаделла кхин цхьа хӀума а лаьа, и декхар, масалан, цхьана зудчо аьлла хьадис ду иза, шен нана яра шен дӀакхелхина. Оцу нанна тӀера доькъуш марха кхаба мегар дарий ша аьлла меттиг ду. Цхьаволчара кхечу хьадисехь закат дала мегар дуй ша аьлла деана ду. Амма марха кхаба мегар дарий ша шен нанна тӀера аьлла хаьттина цо. ТӀаккха шен марха кхаба, шен ненан дисина долу марха кхаба мегар дарий шена хаьттинчу хенахь, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн ненан хилла долу декхар токхур дарий ахь, дӀаделча, наха хьаэцча, текхна лорур дарий иза аьлла, лорур дара аьлла цо. И декхар тӀаккха нехан даьхни, дуьнен чу долу даьхни текхча, цунна хьан нанна тӀера долуш хилча, Делан хьакъ авла ду хьуна аьлла цо, авла бохуш дерг билкъада, декхарехь тӀех чӀогӀа хьакъ долуш ду хьуна, тӀех чӀогӀа бакъахь ду хьуна, хьалхадаккха дезаш ду хьуна, Делан хьакъ аьлла оцу меттигехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цхьа шеко яц цу тӀехь, тахана декхар бухахь висина волуш волу стаг такха деза бохуш хилча, цуьнан даьхни дисина делахь, цуьнан даьхнех токхур ду цо иза, нахана тӀера дер ду иза. Даьхни дисина дацахь, цо шен даьхнех даьхча, тӀера долуш ма ду цуьнан иза. Цо цуьнца къамел дина, хьуна тӀе ду аьлла дацахь, цо, хӀай везан Дела, иштта хӀара сан нанна тӀехь декхар дара, хӀара текхи-кх ас нахана аьлча, муха дара, оцу кеппара ду-кх иза.